forma juga. Masuk ya? Ini sih Bu. Mau pasangnya di mana? Di kamar sebelah sini. Ya. Jadi guys, ini water heater yang lama kita ganti dengan yang baru, karena juga kita ganti dengan yang baru. Keran baru, water heater baru. Nih bener gini nih, buat air panas, buat air dingin tuh, ya.